pikitia! He uaua te mahi taurite, engari he pārekareka hoki. Hangaia he taputapu taurite ki te kāinga. Anei ngā rauemi. He tātauira, he pepa mārō nō ngā tahataha o te pouaka, kāpiapia, he kutikuti, maripi rānei, he peita, he ritorito, he wero pepa, he kini pepa, ā, he rīngi hoki. Tīkina te tātauira ki te pae tukutuku darwinandnewts.com. Tapatapahia, kātahi ka whakapiri ki te pepa mārō. Ka taea hoki e koe te tā i tō ake pikitia ki te pepa mārō. Tapahia te āhua o tō pikitia. Ināianei, werongia he puare mā te wero pepa ki te piko whakararo. Nā, whakarākeingia tō taonga tākaro. Kia maroke tō taonga tākaro, huakina te kini pepa kia rite ki te noke, ā, whakairingia pērā ki te mau taringa. Whakamātauhia ki ngā taputapu maha, kia ngahau te mahi. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts.com.